Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Khoerjeq Miqyaer-euq nymr lafkhoer jawr ngae, Miqyaer-anr noeqtsov hawtsov taq-awr nae Miqyaer-anr yawshawr jeq lawrnaeq-eu aryamq bipyeuf kar-eu arlawq de. Mrshawq-aq, aqduimaf Dov-ir sanqbof deuvma 39 arlawq, deuvzaq 43 deuv jav. Ghawqmyani gui ma tiqkawv lof-aer arlawq de. Pirma-euq maeqtsoeq guf-eu garkawv-aq arlawq, pirma maeqtsoeq aqduimaf yamawr-eu beu khoerjeq saqlaq lor-eu maeqtsoeq paerkhanq paerma ชุดครุย arlawq, ชุดศาสนาจารย์ yamawr mae lawr arlawq. Khoer nar, arhu arnan-euq pirma-aq, ngaq lawv dulmq gar yamawr-a. Ngaq maeqnan aer caw de. Khanqdaq, khanqdaq, paerdaq, paerma, paerja, lafdi cuq, hmq-aq, khoerjeq shaqdawq zanrdawq nar lafkhoer paw shawrjaev ni ghae ngaq lawv arlawq. Ngaq laer nar jeq laer aermawf samq, guiqlanq yawdzanr laer aermawf-a de. Teumirnae nar ngaq lawv heu Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq mawf-a. Aqdui-euq daefzir nan-anr nae Sanqpaq Yeqsur yadm-a de, ngaq lawvluf guiqlanq yawdzanr yadm-a. Hae iqnan dzaw-eu laer ghae gar maqur-ir minav-aer, Dov-ir sanqbof deuvma 6 deuvzaq 6-anr nae 7-anr keuvni tiqkawv lof gui ma gar, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr smr jeq aernaeq-eu khoer, aqdui-anr khawf aernaeq laf luf-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer aqjeq laer aer nga laer tiqkawv lof gui ma. Ngar Ya'we Miqyaer ma. Ngar ngaq-euq aqlaf cawqja-awr, huiq-eu yarkhaq dar-eu jeq nae nawmaf-anr kakhof ma. Ngar nawmaf-anr ngaq-euq tsawrhaq bipyeuf lar-awr, ngar nawmaf-euq Miqyaer pyeuf ma. Aqmeq. Arlawq, ardanq bae-eu jeq-aq, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr kakhof ma laer nae aqyawf aqlaf cawqja-awr nae, zawr huiq-eu yarkhaq dar-eu jeq bi keuvle-awr nae, khaeq-awr khav-eu tser jeq bi keuvle-aq arlawq. Hae darkawq lafyaq teu-aq arlawq, darkawq lafyaq teu-aq, Sanqpaq Yeqsur nae tser jeq, yar jeq yadaq-euq gar toeqmaeq-eu mae. Aqdui-anr kakhof-eu gharduq de. Nar, kakhof-eu ghaq taef-aer maqghaq ni, ngaq-euq tsawrhaq bipyeuf lar ma laer-a. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aqyawf-euq tsawrhaq bipyeuf larni-aq, zanrdawq khofdawq tser dawq bifnaeq-a zanrdawq. Arlawq, teumirnae aqdui jir Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf larni haeq-eu gar, yaerbof yaerdawq-anr cantae-eu tsawrhaq, yaerbof yaerdawq-eu zaq laer aer sher. Aqduimaf yaerbof yaerdawq-eu zaq pyeuflar-awr nae Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuflar ma. Nar, kakhof-eu taef-aer maqghaq ni, Miqyaer tsawrhaq pyeuflar taef-aer maqghaq ni, Miqyaer aqyawf-euq Irsaqleqlav tsawrhaq-euq Miqyaer pyeufle ma laer aertaq. Nar, aqyawf-euq Miqyaer, aqyawfmaf-euq Miqyaer pyeufle ma laer-aq, nymr bitsov-aq aqyawf-euq jawrduq. Aqyawf-euq nymr aqyawf-euq jawrduq aqjeq laer kur-aq? Sanqpaq saeqghawv laer kur-aq arlawq. Nar sanqpaq saeqghawv khoer arlawq, Miqyaer-euq jawrduq Irsaqleqlav ghanrcae jawrle-awr nae-euq arlawq, Dov-ir sanqbof 25-anr nae 40-anr keuvni-aq, sanqpaq saeqghawv tsov-euq garkawv mae. Hae, teumirnae, hae ngar heudmq bofdov laf le arlawq. Khoerjeq saqlaq lor bae-anr nae bof gar ngaq nae aqkaq dawq nae yurdov-euq arlawq. Ngaq maeqnan aer caw de, dawqma sarjax yawoer-euq Yeqsur arbar aer sher. Dawqma sarjax yawoer-euq Yeqsur arbar aernar, yaerbof yawoer nar dawqma sarjax yawoer laer aer kur nga. Nar dawqma sarjax yawoer khoer-euq lafkhoer Yeqsur-anr toeqmaeq-a. Uqshoe aer ma law nga arlawq. Pirma-euq maeqtsoeq teu khawfni Yeqsur-anr toeqmaeq-eu mae laer. Hae, teumirnae sanqpaq saeqghawv uqduq tanqnymr nymrma hawr-eu iqnan yamawr uqduq tanqnymr teu-aq, nawr ngar aqdui-anr toeqmaeq-a de. Aqdir aqmar Miqyaer-euq jawrduq nar, sanqpaq saeqghawv navmaqtser, uqduq tanqnymr nymrma navmaqtser, uqduq tanqnymr aqyawf pur aqyawf gar yawf jav navmaqtser, nawr ngar aqdui heu mae. Aqmeq. Nar teumirnae, hae, aqdui Miqyaer-euq jawrduq pyeuflar gar, Miqyaer-euq jawrduq tsov gar, Miqyaer geufmawf-a arlawq. Teumirnae hae iqnan ngar khawf Miqyaer-euq jawrduq tsovluf ma de. Ngar Miqyaer-euq dawq gui ngae, ngaq-euq daefzir tiqpov sar tiqpov lavmuiq naeq naeqlaf nya, lavzif naeqlaf nya. Arlawq, tsovmuiq daeflaf nya. Teumirnae nawr jir Miqyaer-euq dawq yawmuiq paq-aer narhaq nar, nawq-eu daefzir Miqyaer tsovmuiq naeqlaf luf mae de. Bi tsovmuiq-awq, bi tsovmuiq ma aer sher. Bi lavpar-awq, bi lavzif-awq, bi lavshawr-awq. Aqmeq. De teumirnae, iqnan tiqkawv lof-aer pirma-euq maeqtsoeq guf-eu garkawv arlawq, การตัดเย็บเสื้อตำแหน่งของปุโรหิต garkawv dzaw-ir ma arlawq. Aerkhawf maeqhu Jaceuq-eu deuvma 92 deuvzaq 13 tiq nyiq smr, Ya'we Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า De teumirnae, aqdui yawdaef daef gar Miqyaer-euq nymr povka yawdaef daef-ir gar bawle zale ni Miqyaer-euq nymr lafkhoer arlawq, kataq-eu daefzir arlawq, pyeuf ma arlawq. 2 Tivmorseq deuvma 3 deuvzaq 16-anr nae 17-anr keuvni tiq nyiq smr, yaerbof dawqtawvluf Miqyaer nae binoeq dov-awr boftaq-euq mae. Yaerbof-aq, gardanr heulof-aer tsoeq-eu mae. Maeqnaeq tsovnaeq-eu, yawlaeq toeqmaeq-eu, maeqpar tsovpar-eu hawr-eu, tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daefni maeqbym-eu uqtaf, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq byanlar kuflar-awr, yawmuiq yawqjeq navluf mrnya larni laeqhmq-eu gharduq mae. Aqmeq. Aqdui-euq daefzir heu Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu Miqyaer-euq nymr pyeuflarni arlawq, daefzir pyeuflarni aqdui-anr Miqyaer aqyawf-euq dawq nae lavmuiq lavpar lavzif lavshawr naeqlaf luf-eu mae. Arlawq teumirnae Miqyaer-euq dawq yadzaw yapov tser-eu mae. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี Nawr yawmuiq jeq mawrmawf mya laq? Miqyaer-euq dawq-anr povtser-awq. Miqyaer-euq dawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr mae arlawq. Maqtaeq deuvma 6 deuvzaq 33 maqjeq laer aer-a laer, Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr-eu aqyawf-euq tsaq-awr dawr-eu jeq-anr jeqhu pov-awq. Khoerdeuq dawqtawvluf Miqyaer nawmaf-anr biflanq naeqlaf taef-a. Arlawq teumirnae, yaerbof yaerdawq heu-aq, Miqyaer uvlanr-eu jeq mae de. Miqyaer aqjox-aer uvlanr le aernar, aqyawf-euq dawq zmq-awr nae uvlanr-eu mae. Miqyaer-euq dawq heu mae de. Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu jeq pyeuf-eu, aqyawf-euq dawq-anr povtser ngae, Miqyaer aqyawf ghaq-anr pov, aqyawf uvlanr-eu jeq-anr, aqyawf-euq tsaq-awr dawr-eu jeq-anr pov-eu mae. Nar, Miqyaer sarjax aqjeq dzaqtaq laer, khoerdeuq dawqtawvluf, nuijeq nuideuq dawqtawvluf Miqyaer lanqnaeq ma. Nar, Miqyaer gar mr-eu heu-aq, Miqyaer-euq dawq-anr pov mirnae mae laer aernaeq nya. Aqmeq. Ngar aernaeq nya, nawr jir Miqyaer-euq dawq-anr pov, Miqyaer-anr pov nar, yawmuiq jeq yapov mawr mae. Aqjeq yawmuiq pov mawr mawfnya. Miqzaq yawmuiq, khaqdzerzaq yawmuiq, cawq yawmuiq arlawq, Miqyaer-euq dawq-anr povtser-awq arlawq. Dzeurlaf ngaejawr-anr aqduimaf dov-ir sanqbof deuvma 38 arlawq, garkawv uqdzan-aq, saqpar saeqghawv povka hawr-eu zmq-eu pyurshuir, ลานพลับพลาและเงินทองที่ใช้ไป arlawq, khoerjeq shuir lo tiq lar huini huiq-eu shuir arlawq, pyur mar dzaeq par myaq dzaeq arlawq, nargui shuir jir or ghawqmyani zmq-awr nae hawr taef-aer-euq Miqyaer-euq jawrduq tsov-a arlawq. Teumirnae Miqyaer-euq jawrduq dovlar ni-aq, arpoeq yabif nga, nuijer yajer nga. Teumirnae iqnan uqshoe ngar aer maqlawr, saqpar saeqghawv uqduq tanqnymr nymrma pu-eu uqduq tanqnymr teu-aq, nawr ngar aqdui aqdir Miqyaer nae bae-euq Miqyaer-euq jawrduq heu lavsav meuq gar arlawq toeqmaeq mawf-a laer. Teumirnae tsawrhaq tiq ghaq Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer daefnya larni-aq, arpoeq yabif-a arlawq, yamaeq yatsov arlawq, arpoeq bif-awr nae. Haeq heugar dov-ir sanqbof deuvma 38 deuvzaq 1-anr nae 31-anr keuvni-aq, deuvzaq 1-anr nae 8-anr keuvni-aq, guiqshuir lawrduq hawr-eu saerbyaer garkawv-a arlawq, saqpar saeqghawv lafnyir paw jav-eu keuka nyiq hmq arlawq, guiqshuir lawrduq aer sher, guiqshuir saerbyaer teu nyiq hmq nae aqjeq dzawgeuf jeq dovlar la aernar, tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, Yeqsur nae aqdui-euq saflar-anr mrshawr naeqlaf-awr, yawshawr saflar daefzir-anr lavshawr naeqlaf luf-eu mae. พระเยซูชำระวิญญาณของเราแล้ว และพระวิญญาณกำลังชำระชีวิตของเรา Haegar Guiqshuir lawrduq teu-aq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf darkawq lafyaq khoertav shirdan gar aqdui jan-awr nae hageuf ngae tiqjawr, aqyawf aqdui-euq saflar mrshawr naeqlaf mae. Aqdui-euq saflar shawrlar jir-euq ma. Aqmeq. Aerkhawf ni heugar guiqshuir saerbyaer khoer-aq, ircuf danq nga. Pirma deuq-aq laf yajuif shawr-a. Iqnan mirnan aqlaf juif shawr-eu teu iqnan keuvni gmq mae laf? Aqlaf maqdzuif ni hawq dzaq-ir ma laf? Taqdzaq-ir, taqdzaq-ir. Nar iqnan juif shawr-eu nyiq shawq keuvni gmq mae laf? Maqgmq-a. Teulof durni, de, aqdui-euq daefzir saflar paw lawnmr-aq shawrlar jir ma. Shir nav mqtav mirkhanq yajawr le ma. Aerkhawf nuinoeq noeq-eu nuima taq-eu daefjeq daefkawv heu, nanr nae maqshir tiqzir yawshawr saflar nae yabi lavshawr-a. Miqyaer-euq dawq nae yabi lavshawr-a. Teumirnae heu maqzawr huiq-a daef tiqkawv lof gui kar-eu tiqpov tiq nyiq smr, Yeqsur nae aqdui-euq saflar mrshawr naeqlaf-awr, yawshawr saflar daefzir lavshawr naeqlaf luf-eu mae. ไทย dawq nae tiqpov siq. พระเยซูชำระวิญญาณของเราแล้ว และพระวิญญาณกำลังชำระชีวิตของเรา Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-anr, aqjeq-anr nae dzawgeuf le aernar, Dov-ir sanqbof deuvma 38 deuvzaq 9-anr nae 20-anr keuvni-aq, saeqghawv-eu povka mrlanr-eu garkawv, arlawq, saeqghawv-eu povka khoer, arlawq, laftav paw 100 cav, lafov paw 100 cav, narkhan paw 50 cav, maeqshi paw 50 cav, saqpar nae taw ghoeq nga. Arlawq, saqpar nae taw ghoeq-eu khoer, povka dovlar teu aerma, lafkhoer paw aqjeq mrluf-eu laer lafnyir paw jawr deuq maqhaw mawrnya. Aqdui Kalizaq heulof uiqlar-awr nae guiqlanq shar-eu jaceuq-eu aqcawq maqhaw mawrnya. Aqcawq maqhaw mawrnya aer-eu khoer-aq dawqtsuif maqsiq nya. Aerkhawf aqdui lafkhoer paw jawr-eu tsawrhaq deuq-aq, arnav muiq, arnav shawr, arnav poeq-eu la, arnavni yataq huiq-eu la, arnavni yawzeu yabaw la laer aqdui siqnya lar-euq ma. Aqmeq. Teumirnae saqpar saeqghawv-eu povka mrlanr-eu gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga. Miqyaer-euq nymr povka kharlar keuv-eu tsawrhaq iqbax pyaeq-eu hawr-eu daefpov daefpar-eu jeq zanya-eu mae. คนที่มาถึงลานพระนิเวศ พระเจ้าก็จะได้รับการยกโทษบาปและชีวิตใหม่ Arlawq, hae Miqyaer-euq nymr povka tiqnan jawr-aq, nuigar tiqtanr nan jawr-eu navmaqtser poeq nya laer, arlawq, hae Miqyaer-euq dawq heugar toeqmaeq mawf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, iqbax pyaeq-eu jeq jav, kakhof-eu jeq jav, daefzir yawshuif za-eu jeq jav Miqyaer-euq dawqpae, arlawq. Nar, dzawgeuf smr jeq tiqjeq-aq, deuvzaq 21-anr nae 31-anr keuvni-aq, saqpar saeqghawv tsov-eu gar zmq-eu pyurshuir, arlawq, uqshoe aer-eu lof-aer, shuir taef-aer tiqtanr kilo kan, 1,000 กิโลกรัม arlawq, 1 ตัน arlawq, nar, pyur deuq 1 ตัน kov-aq, guiqshuir deuq jir mrmyaq duidui-a, arlawq. Nar heugar nae dzawgeuf-eu jeq aqjeq dovlar la laer tiq nyiq smr, poeq duidui-eu Miqyaer-euq jawrduq dovlar nyani, Miqyaer-euq zaq nuijer jer-awr yabif yadamq-eu mae. คนของพระเจ้าต้องถวายด้วยใจกว้างขวาง เพื่อให้เกิดที่สถิตของพระเจ้า Aqmeq. Teumirnae iqnan jir, iqnan aqdui-anr maqpar taf-eu paq le. Aqdui-aq iqnan saqpar saeqghawv maqtsov-eu beu taf mae laq? Saqpar saeqghawv teu aqjeq-anr toeqmaeq laf laer? Maqjan-eu deuq janlarni, jan-eu deuq guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlarni, guiqlanq gar mrzaq pyeuflarni-euq yalaejae gar yabif yadamq gar aermawf-a, arlawq. Teumirnae saqpar saeqghawv povka hawr-eu zmq-eu pyurshuir-anr nae dzawgeuf teu smr jeq mae, arlawq. Aerkhawf heujawr-aq, aqduimaf pirma-euq maeqtsoeq guv-eu laer tiqpov par aer sher. การเย็บเสื้อตำแหน่งของปุโรหิต Aqjeq laer? Ok. De khoerjeq ngaq lawv, ngaq maeqnan tiqpov par aer de, haegar khanqdaq laer sher. Haegar saer 12 siq dawrtsof taq-euq teu ngaq khanqdaq. Nar khanqdaq-eu lafkhoer nar paerdaq aer sher. Nar paerdaq-eu lafkhoer nar paermanr manrma paerma aer sher. paerma, arlawq paerma-awr gar yawpuir puir-aer ghae-aq paerma. Nar paerja aer sher. Paermanr hawr paerja aqgeu manr dzaeq tsaq. Paerja manr dzaeq-a. Yawpyur pyur-aer lafkhoer paw shiqshaq saqpar anr-a nar, arsaq saq hmq maqaer khawf ghaq ngar aernar ghaq ma de. Lafdi lafcu de. Ok, Jaceuq deuvma 33 deuvzaq 12 tiq nyiq smr, Miqyaer nae aqyawf-euq jeqbir lof-aer tserdov-eu tsawrhaq, Ya'we Miqyaer-anr aqyawfmaf-euq Miqyaer bipyeuf-eu tsawrjeuq tsawrca guiqlanq huiq-eu mae. Guiqlanq huiq-eu mae laer nar jeq laer mawf-a? Guiq nae janr-euq oeqlanq oqloe ni ghae gar aer-a laf? Maqngeur-a de. Guiqlanq huiq-eu laer aernar, laqkhaq caer-eu gar aermawf-a de. ความสุข arlawq, เป็นของบุคคล จุดจุดจุด laer aertaq mae lawr taq-aer dawq nae nar. De teumirnae, aqsurghaq laqkhaq caer-eu la? Aqjox ghae tsawrjeuq tsawrca laqkhaq caer-eu la aernar, Miqyaer nae tser-awr Miqyaer-anr tser-eu tsawrhaq, พระเจ้าเสนอรัก แล้วสนองรักกับพระเจ้า Miqyaer gaq ma laer aer-eu lof-aer, Miqyaer-eu ngar khawf nawq-anr gaq ma laer aer-eu tsawrhaq hawr-eu tsawrjeuq-anr guiqlanq huiq-eu mae. Aqmeq. Laqkhaq caer mae. Nawr Miqyaer nawq-anr gaq mae laer siqnya ma laq? Nawr Miqyaer gaq ma laq? Miqyaer ngaq-anr gaq mae aer-eu. Ngar Miqyaer-anr gaq ma. Aer heu mae. Laqkhaq caer-eu tsawrhaq aqjox ghae la aernar, Miqyaer ngaq-anr gaq mae, ngar khawf Miqyaer-anr gaq ma aer-eu tsawrhaq laqkhaq caer-eu tsawrhaq mae. Aqmeq. Nawr aqmyan maqkaq, laqkhaq maqcaer nar, Miqyaer nawq-anr gaq mae laer ngaer nga. Nawr Miqyaer gaq ma laer maqnoeq-eu mirnae laqkhaq maqcaer nga. Nawr Miqyaer nawq-anr gaq mae, nawr khawf Miqyaer gaq ma laer nuitsaev bif nae nar laqkhaq caer lar mae. Aqmeq. Teumirnae ngar laqkhaq maqcaer maqbaw. Nuima paer khawf laqkhaq caer caer aer paer le. Haleluya. Aqjeq mirnae aernar, aerma, yamr zir ngae pov, yamr deur ngae pov khawfni-euq laqkhaq caer caer mr zir le. Miqyaer ngaq-anr gaq mae, ngar khawf Miqyaer gaq ma laer. Miqyaer ngaq-anr gaq mirnae, ngar Miqyaer gaq-eu mirnae maqmuiq-eu jeq maqgeuf laer mr deur ma lawr. Aqmeq. De teumirnae guiqlanq huiq-eu tsawrhaq jov ghae la aernar, Miqyaer ngaq-anr gaq mae, ngaq-anr tser mae, ngar khawf Miqyaer gaq-anr Miqyaer tser ma aernar guiqlanq huiq mae. Aqmeq. Mirnae haeq iqnan-aq, dov-ir sanqbof deuvma 39 deuvzaq 43 deuv jav gar deuvzaq 1-anr nae 21-anr aqjeq keuvni aqjeq garkawv nga. Pirma-euq paerdaq hawr-eu khanqdaq, paerdaq hawr-eu khanqdaq aer sher. Uqshoe aer dzeur ma. Paerdaq aqgeu kanr, khanqdaq aqgeu kanr-aq? Khanqdaq nar lafnyir kanr-a. Paerdaq nar aqgar lafkhoer kanr, arlawq irnov aqjox jox ghae la laer khanqdaq, khoerjeq nar khanq-anr taef-aer jav nar paerdaq nar khoerjeq, yanr keuvle tsawrhaq-euq paerkhanq lof-aer lawr. Khoerjeq ชุดเกราะ lof dur ler nga. Khoerjeq paerdaq nar lawr de irnov haw ghae ma. Nar deuvzaq 22-anr nae 31-anr keuvni aqjeq garkawv nga. Pirma-euq dm ghaq dm nmr nuijeq aqjeq jeq jav la laer, ghoeqjeq tser jeq-a de. Ghoeqjeq tser jeq-a, pirma-euq maeqtsoeq teu khawfni nuijeq aqjeq jeq nga laer irnov par haw-ir ma arlawq. Nar deuvzaq 32-anr nae 43 keuvni aqjeq garkawv nga. Gar mrluiv jir-euq arlawq, gar mrluiv jir-euq, mrluiv jir-euq khoer povtser haw-ir ngae, dov-ir sanqbof 25-anr nae 40 keuvni, Morseq hawr-eu Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer khaqaer-eu lof-aer mr-euq mae laer 18 pov keuvni aertaq de. Aqjeq laer aertaq laer? Miqyaer khaqaer-eu lof-aer mr-euq mae aer sher. Nawr khoerlof-aer tsawrhaq ma laq? Hae, aqjeq mirnae Morseq-anr zmq nga, aqjeq mirnae Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr guiqlanq bif-eu nga. Miqyaer khaqaer-eu lof-aer mr-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae arlawq. Mirnae haegar pirma-euq maeqtsoeq guf-eu การเย็บเสื้อตำแหน่งของปุโรหิต gar nae dzawgeuf-eu ardanqbae jeq-ir ma de. Pirma-euq maeqtsoeq guf-eu gar nae dzawgeuf ardanqbae jeq-aq, Kalizaq aqmyanluf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar paq-aer daefnya ni Yeqsur dmdav-awr yadaef-eu mae. คริสเตียนต้องสวมทับพระเยซูเสมอ เพื่อมีชีวิตที่ถวายเกียรติพระเจ้า De, Yeqsur yadm dav khoerjeq guirdeuv keuka khoer, ngaq jeq kof jeq aertaq-eu khoer, aqyawf jeq aqyawf khoerdeuq khawfni-eu Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq mae. Yawjeq majeq, yawtsaq yawdawr jofpaf nar Sanqpaq Yeqsur aer, Ngar garma ma. Ngar yawtsaq yawdawr hawr-eu daef-eu jeq khawf pyeuf ma. Teumirnae, yawtsaq yawdawr jofpaf khoerkhawf Sanqpaq Yeqsur pyeuf. Kakhof-eu smr of khof nar Sanqpaq Yeqsur-aq kakhof-eu ghaq pyeuf mae. Khanq-anr daeqdaq-eu tsaq-awr dawr-eu jeq aernar, Sanqpaq Yeqsur aqdui-eu tsaq-awr dawr-eu jeq pyeufle mae. Aqlaf-anr daeqdaq duq jan-eu jeq aernar, Sanqpaq Yeqsur aqdui jan-eu ardanq bae-awr arsaq saq ngae keuvni jan-eu ghaq pyeufnaeq laf mae. Guiqlanq dawq maeq-eu saeqnawv nar, Sanqpaq Yeqsur mae. Guiqlanq dawq, aqdui-euq guiqlanq dawq pyeuf-eu nar, Yawshawr Saflar-eu micaer, Miqyaer-euq dawq aernar, Sanqpaq Yeqsur dawq pyeuf-eu mae. Ardanq bae ngae nae dawq jawrluf-eu mae. Dawq khoer-aq, Miqyaer nae jawr. Dawq khoer-aq, Miqyaer mae. Nar, deuvzaq 14-anr aertaq-euq dawq khoer shiqshaq pi-awr nae daefle-euq mae. Teumirnae, guirdeuv keuka dawqtawvluf khoer khawfni Sanqpaq Yeqsur-anr aermawf-eu mae. Teumirnae khoerdmq dav ngae tiqjawr haeq heu mae. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu, aqcawq-anr yawshaef byanaeq-eu guiqlanq pyeuf-eu, naef saqdaq-anr guirdeuv deuv ghaq nya-eu arlawq. Teumirnae, pirma-euq maeqtsoeq guf-eu gar nae dzawgeuf-eu ardanq bae jeq tiqkawv lof par aer ma. Tiq nyiq smr, Kalizaq aqmyanluf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar paq-aer daefnya ni, Yeqsur dm-awr yadaef-eu mae. Lormav deuvma 13 deuvzaq 14 aer-eu, maeqtsoeq dm-eu lof-aer Sanqpaq Yeqsur Kali dm dav-awq. Shiqshaq-eu nuikhanr mrbyan-eu laer tiqjeq-iq laeqhmq taq-awr taqbi jav arlawq. Maeqtsoeq dm-eu lof-aer Sanqpaq Yeqsur Kali dm dav-awq. Maeqtsoeq dm-eu lof-aer Sanqpaq Yeqsur Kali dm dav ma aer sher. Aqjeq laer? Ngar-eu yaerdawq khawqnymr-anr aerma 20 khof ni dzaeqni jawr-eu-aq, maeqtsoeq maqdm ni dovle-anr nae can-eu tiq ghaq maqmawr haw-aq jeq. Aqkar maeqhu paw maqdov le-ar laer jan ma. Taqdov le de. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur maqdm ni dovle-eu tsawrhaq mawr le. Mrtanr taq-awr nae, nuima paepae, laqkhaq maqcaer ni, aerma mrtanr taq-awr nae, laer shuif-ir-eu laer tov-eu. Khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur maqdm luf-eu mirnae khoerlof ghae dovlar arlawq. Erpersu deuvma 6 deuvzaq 11 aer-eu, nawmaf Miqyaer nae bifnaeq laf-euq guirdeuv keuka dawqtawvluf-anr dm-awr, naef sanqpaq-euq maershuir bawqtov-anr lavtsoeq nyani yawfzif taq-awq. Haleluya! Uqshoe aer ma. Guirdeuv keuka khoerdeuq khawfni-eu Sanqpaq Yeqsur toeqmaeq-eu mae laer teumirnae, Sanqpaq Yeqsur dm dav-awq aernar, guirdeuv keuka dm dav-awq laer aer gar dur mae. Khoertaef maqngeur, aerma, guiqlanq gar mr-eu pirma-euq maeqtsoeq dm dav-awq laer khawf mawrlar-eu mae arlawq. Erpersu deuvma 4 deuvzaq 24 tiqkawv lof gui ma. Nawmaf aqdir tsaq-awr dawr-eu hawr-eu shawr-eu lafkhoer, Miqyaer-euq arghaer-anr durni baetaq-euq tsawrshuif ghaq dm dav-awq. Haleluya! Aqdui Kalizaq tiq ghaq taef-aer nyiq ghaq pyeuflar-a de, nyiq ghaq anr-a de, tsawroer ghaq hawr-eu tsawrshuif ghaq, arjeq tiq hawr-eu arjeq nyiq, aqgeu ghaq muiqdzaeq-a. Arjeq nyiq ghaq daefpov daefpar-eu ghaq lawr. Arjeq tiq ghaq yawdoer-a, yuf taef-aer yuf mawf-a, yawcoer taef-aer dzaq mawf-a, aqtsu-ir laer taef-aer ghae-a. Aerkhawf arjeq nyiq-aq, ha jawq cavcoeq yacoeq-ir mae le, shaqcur arjeq yapuiv dzaeq-a. Aerkhawf, de teumirnae aqdui lafkhoer lawr, khoerjeq lawr, aqbur tif-aq, gardzer tsawr-eu dzawr khaq nae aer ngae ngaeqcawq laer lar mae. Nar, aqbur nyiq nar beu, Miqyaer dawq narhaq ma, Miqyaer jaceuq ma laer, aqli tif nar, arma, kharnuiv mawf nuiv-anr byae-a. Nar, aqli nyiq nar daefpov daefpar aqli ghaq nar, yamr deur mae, yamr beur mae, yamr dzor mae laer maeqnaeq laf mae. Aqmeq. Yawshuif ghaq dm dav. Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvzaq 12 tiqkawv lof gui ma. Nawmaf Miqyaer nae tserdov taq-awr aqyawf zawr gaq-awr shawr-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, ghawqshaq gaq-eu yawmuiq jeq mr-eu, nuinanq nuiyu anr-eu, nuima nanqyu ni ghae-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu heudeuq dm dav. Arlawq, yawshawr saflar-eu arsiq khoerdeuq-aq, Sanqpaq Yeqsur pyeuf-eu mae de. Khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq shaevdzeuf nga. Sanqpaq Yeqsur khoerlof-aer anr nar, Sanqpaq Yeqsur dm dav-awr nae can-eu laer aer khoergar aer ma de. Heu-aq guiqlanq saflar paw-eu dawq nga lawr de. Teumirnae hae, pirma-euq maeqtsoeq heu-aq, lafnyir paw Miqyaer nuikhanr shir, yawshaef bya aqcawq hawgeuf dzawgeuf paq-aer ghae gar toeqmaeq-a arlawq de. Teu-aq Sanqpaq Yeqsur dm dav gar toeqmaeq-a. Tiqkawv lof par aer ma arlawq, khoerjeq pirma-euq maeqtsoeq guf-eu gar nae dzawgeuf ardanqbae jeq tiq nyiq smr. Kalizaq aqmyanluf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar paq-aer daefnya ni Yeqsur dm-awr yadaef-eu mae. คริสเตียนต้องสวมทับพระเยซูเสมอ เพื่อมีชีวิตที่ถวายเกียรติพระเจ้า arlawq. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar aqcawq-anr guiqlanq pyeufni arlawq. Haeqnymr tiqkawv lof tur-anr nae tiqkawv lof gui ma arlawq. Arcuiv yawmanr yagaq-a. Dov-ir sanqbof deuvma 39 deuvzaq 1-anr nae pirma-euq dm ghaq dm lmr paerdaq guf-eu arlawq. Paerdaq nar aqgeu kanr-a laer Khoerjeq lawr, aqgar noeqtaq. Aqjeq lar kur-a, lafma, lafjanr caer yawq lafnoer jaev gui nya. Lafma, toeqcae, noermanr, noerdaq, carcaq. Teumirnae, heu aermawf le, noerdaq nar nyiq kanr tiq kanr nga lawr laf. Heugar de, khoerjeq khanqdaq nar carcaq nar aerkhawf ni-eu, heugar paerdaq nar noerdaq lof-aer, lafnyir pawnae lafkhoer kanr de. Tiqkawv lof gui ma. Ya'we Miqyaer nae Morseq-anr dawq bif-eu lof-aer, aqyawfmaf yawshawr jawrduq-euq lafkhoer urler-awr, pirma-euq gar mr ngae dm-eu gharduq, saqkanr yawpuir, nerpuir saqkanr hawr-eu, nertseuv ni ghae-eu saqkanr nae zaf-awr, aqloq-eu gharduq yawshawr dm ghaq dm lmr guf-eu mae. Haeqgar saqkanr smr jeq สามสี doeq arlawq. Doeq yawner nar aqjeq laer aermawf-a laer, shiq nar, kakhof-eu ghaq arlawq. Nar yawpuir nar lawr, Miqyaer nar nerpuir nar lawr. Haeq teumirnae maeqtsoeq guf-eu teu doeq heu smr jeq nae guf-eu mirnae Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq mae. Kakhof ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer dm dav gar toeqmaeq-a de. Paerkhanq paerdaq janr-eu teu arlawq. Deuvzaq nyiq-anr, Beqzaqler saqkanr yawpuir, nerpuir saqkanr, nertseuv ni ghae-eu saqkanr, shuir saqkanr, muiq-eu sheqshav nae paerdaq erpoq guf-eu mae. Paerdaq teu tsawrmyanr tsaqtsov nae erpoq arlawq, erpoq arlawq. Paerdaq erpoq aer sher. Heu nyiq kanr tiq kanr-a de. Arlawq khoerjeq ngaq-euq พระเอก Beqzaqler arlawq, aqyawf maeqhu maeqnan nan-awr nae, zaqyo aqli khawf maeqtsoeq guf-eu maqlaeq nga arlawq. Guf nya taef-a de, lafsawq za nar de, ok, Beqzaqler aerma, shuir mrmyawq, pyur mrmyawq hawr-eu guiqshuir mrmyawq taef-aer maqngeur, maeqtsoeq mrmyawq khawf ni-eu guf jav nga arlawq. Deuvzaq smr, aqyawfmaf shuir baqlaer ni daebaq-awr, shuir saqkanr taeqdov-awr, saqkanr yawpuir, nerpuir saqkanr, nertseuv ni ghae-eu saqkanr hawr-eu, muiq-eu sheqshav nae yawmuiq-aer janrnya-eu deuq nae janr-euq mae. Paerkhanq paerdaq dm ngae, maeqshi hawr-eu narkhan gheu tawf-eu gharduq, bafpu-anr arcar armar-aer arcav nyiq cav nae, bafpu-euq khoerpaw pav mapav-aer guf tsof-eu mae. Khanqdaq maeqshi paw taef-aer jav. Aerkhawf paerdaq arlawq, maeqshi paw khawf jav, narkhan paw jav, เสื้อกันกระสุน lof-aer lawr, เสื้อเกราะ lof-aer lawr. Nar haeq gar khaqlo saer arlawq, heu paw tiqsiq, heu paw tiqsiq laer guf tsaf taq-awr nae nar, laftav paw nae laer gheu dav nga de. เสื้อเกราะ lof-aer dur nga, paerdaq ma lawr. Ok, deuvzaq nga. Yaqve Miqyaer nae Morseq-anr dawq bif-eu lof-aer, aqyawfmaf shuir saqkanr, saqkanr yawpuir, nerpuir saqkanr, nertseuvni ghae-eu saqkanr hawr-eu, muiq-eu sheuqshav nae yoe-euq saqkanr nae paerdaq erpoq-anr joftsiq guftsof-euq mae. Joftsiq nar, jofpaf lof dur nga. Aerkhawf joftsiq nar haeq gar, cuiv laftav heugar, paerkhanq-anr arlawq gar laer, laer yoeyoe yaya maqbi ghae ni gharduq arlawq. Teumirnae, paerdaq erpoq-anr, paerdaq erpoq khoer laer yawqyaya ghae mirnae-euq, yawqyaya-aer maqbi ghae ni gharduq janr nga arlawq. Deuvzaq kov. Khoernar, aqyawfmaf navcawq ni ghae-eu khaqlo saer nyiq siq yur-awr, shuir darbanr dawqjawq-euq mae. Khaqlo saer khoer tsaqtsov toeqbof boftaq-euq jmq lof-aer, Irsaqleqlav-euq zaqyo deuq-euq tsawrmyanr toeqbof-euq mae. Nar, khaqlo saer khoer gawr arcuiv maqgar huiq-eu jeq nga arlawq. Nar shuir darbanr janr nae lawr, ทำกรอบ saer-eu ganr janr nae, nar, Irsaqleqlav-eu tsawrjeuq-eu tsawrca, armar paw kof jeuq, arcar paw kof jeuq-eu tsawrmyanr toeqbof taq nga arlawq. คือ saf arlawq khoerjeq, aqyawfmaf aqjox bof lawq maqsiq arlawq, toeqbof taq-awr nae tsawrmyanr jav nga. Aermawf-aq, pirma Miqyaer-euq tsawrhaq bafpuq-anr baf-awr nae khavbaev tiqjeq lof-aer arlawq, Miqyaer jawrgar guiqlanq yashar ler-a, yasheuqghae-a. Teumirnae sheuqghae-eu tsawrhaq khavbaev kan-a de. Aerma, aqyawf ghaq aqyawf-anr bafpuq-anr heugar bafluf-eu luf-aer dur-eu nar, teumirnae laqkhaq tiq caer yabaf mae, yapi mae, yagheu mae, yatawq mae arlawq. Deuvzaq shif, Yaqve Miqyaer nae Morseq-anr dawq bif-eu lof-aer, aqyawfmaf Irsaqleqlav-euq zaqyo deuq-anr noeqkeuv-eu gharduq, khaqlo saer khoer paerdaq erpoq-eu bafpuq-anr guftsof-euq mae. De, Irsaqleqlav tsawrhaq 12 jeuq jav lof-aer, arcar armar tiqpaw kof jeuq guftsof-euq mae. Teu-aq, paerkhanq, paerdaq nymr pov-aq, khanqdaq janrgar ir ma de. Khanqdaq guf-eu deuvzaq, Dov-ir sanqbof deuvma 39 deuvzaq 8-anr nae gui ghae ma. Aqyawfmaf shuir saqkanr, saqkanr yawpuir, nerpuir saqkanr, nertseuv ni ghae-eu saqkanr hawr-eu, zawr muiq-eu sheuqshav nae yoe-euq saqkanr nae paerdaq erpoq guf-eu lof-aer durni, khanqdaq yawmuiq muiq-aer zaftaq-euq mae de. Khoerjeq, paerdaq nar uqshoe aer-eu lof-aer, lafkhoer paw urler-eu nyiq kanr tiq kanr nga lawr arlawq. Nar khoer-aq, maeqshi narkhan jav. Aerkhawf, khanqdaq nar maeqshi paw jav-eu taef-a. Khanqdaq teu khawfni-eu paerdaq-anr aqjeq dur-a laer, saqkanr doeq smr jeq nae doeq aqjeq jeq-a. Doeq ner, doeq puir, doeq noer puir, aqjeq laer aermawf-a laer, kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer mae, Yeqsur-aq laer. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur aqdui-euq khanq-anr aqmyanluf yabi paeq-a de. Aqmyanluf aqdui-euq nuima-anr haeq-eu gar Sanqpaq Yeqsur nae yabi uvlanr-a. Sanqpaq Yeqsur aqdui-euq nuima dawqpae aqmyanluf yabi paeq-a. Deuvzaq ghoe, khanqdaq heu-aq, oeqpyawq luf tiqkawv di-awr, nyiq pov nyiq pov byavdmr ngae, yawmanr paw tiqtor, yawdzer paw tiqtor byan-eu mae. Khoernar, heu-euq khoertav khaqlo saer oeqcaev guftsof taq-euq mae. Ok, khanqdaq teu, haeq gar maeqshi paw khanq-anr jav nga. Nar khanq-anr jav-eu teu, khaqlo saer oeqcaev guftsof taq-a. Tiqcaev-anr khaqlo saer smr siq. Smr smr-aer oeq, oeq oeq-aer smr nar armyav nya. 12. Teumirnae khaqlo saer aqyawf siq aqyawf, aqyawf jeuq aqyawf. Teumirnae aqjeq laer aermawf-a, Miqyaer-euq gar mr zaq, guiqlanq gar mr zaq pirma-aq, yawqha-euq tsawrhaq-anr khavbaev lof-aer pi-awr khavbaev nya laer taef maqngeur. Nuigaq yamr-a. Sanqpaq Yeqsur-anr gaq-eu lof-aer yawqha-euq tsawrhaq-anr yagaq laer aermawf-a arlawq de. Mirnae deuvzaq tser-anr nae tiqpov par gui ghae ma. Khoernar, heu-euq khoertav khaqlo saer oeqcaev guftsof taq-euq mae. Yawbae caev-anr nertseuv ni ghae-eu khaqlo saer, shuir nyaev ni ghae-eu khaqlo saer hawr-eu, nyoerjawf ni ghae-eu khaqlo saer. Ngar aernaeq nya, saer teudeuq-eu tsawrmyanr taq-eu dawq-anr maqjar gui-ir ngawq khof-a. Aqkaq-eu dawq-anr mae khar ov lar-euq. Aer ma, khaqlo saer khoer aqjox jox ghae jeq nya laer mawrlar maqnga laf. Ardanq bae siq aqjox nga. Nertseuv ni ghae-eu nyiq siq tiq siq lawr. Shuir nyaev ni ghae-eu nar smr siq tiq siq lawr. Nyoerjawf ni ghae-eu noeqmawr lar mya laq. Teumirnae khoer aqyawf siq aqyawf nar, teu khawf dawqtsuif jav arlawq, aryamq maqjav nae maqngeur lar nawr arlawq, aqcuiv yawkawr kawr ya ir mirnae teu ardanq bae caev taef de. Nar nyiq caev tiq caev-aq, aqdeuvzaq 11, nyiq caev tiq caev-anr puirnyoer nyoer-eu khaqlo saer, puirnav nav-eu khaqlo saer hawr-eu, ghanr duidui-eu khaqlo saer, smq caev tiq caev-anr nershuir shuir-eu khaqlo saer, byav yawq ni ghae-eu khaqlo saer hawr-eu, nerpuir puir-eu khaqlo saer, oeq caev tiq caev-anr yawnyoer nyoer-eu ghae-eu khaqlo saer, navcawq ni ghae-eu khaqlo saer hawr-eu, yawbyaf byaf-aer ghae-eu khaqlo saer, khaqlo saer heudeuq shuir-euq darbanr-euq lafkhoer dawrtsof taq-euq mae. Khaqlo saer heudeuq shuir darbanr janr taq nga. ทำกรอบทอง Paershuir jan-eu deuq lawr, aqyawfmaf กรอบพระ janr mae lawr, shuir nae maqngeur, nuijeq nae janr. Aerkhawf haeq heu-aq, shuir nae khaqlo saer khoerdeuq-anr aqjeq laer aermawf-a, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr aqdui-anr noeqpoeq poeq mae laer aermawf-a. Aqmeq. Deuq teumirnae, haeq pirma gar mr ngae tiqjawr, aqjeq laer aermawf laer khanqdaq heu-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr gaq-eu lafkhoer, taqhuiq-eu lafkhoer, yawqha-euq tsawrhaq-anr, yawqha-anr cantae-eu tsawrhaq-anr yagaq laer aermawf-eu mae. Deuvzaq 14-anr, khaqlo saer heu 12 siq-eu khoertav, tsawrjeuq 12 jeuq-eu danzar pyeuf-eu gharduq, Irsaqleqlav-euq zaqyo 12 ghaq-euq tsawrmyanr tsaqtsov boftaq-eu jmq lof-aer toeqbof taq-euq mae. Teumirnae khaqlo saer aqyawf siq aqyawf, Irsaqleqlav tsawrjeuq 12 jeuq jav nga. Deuq maqsiq, nawq-euq myavnuiv yawshawr nar, ngaq-euq khanq-anr haegar gar mrcawq deuq-eu tsawrmyanr khawf boftaq gar mawrlar taef-a. Yaerbof dzawzaq-euq tsawrmyanr khawf mawrlar taef-a. Sanqbof dzawzaq deuq khawf mawrlar taef-a. Ngaq mirkhanq shiq mirkhanq jawr-eu aqkaq-eu tsawrjeuq khawf mawrlar taef-a. Mawrlar nga laq? Myavnuiv yawshawr deuq-anr mawrler mae de. Aerma, saflar paw-eu myavnuiv nae lawr, Miqyaer-anr gaq nga, aqkaqzaq-anr gaq nga, nar nawq-eu daefzir lawr, Miqyaer-anr gaq-eu khoer mawrlar mae laq? Aqkaqzaq-anr gaq-eu khoer mawrlar mae laq? Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu mawrlar mae laq? Deuvzaq 19-anr, khoernar, aqyawfmaf shuir lafbaeq nyiq baeq par janr-awr, khoer nyiq baeq luf paerdaq erpoq-eu maeqdzaq nyiq coer-anr bitsof-euq mae. Lafbaeq khoer nyiq baeq luf khanqdaq-eu lafcoer lafkhoer paw gardzer-anr bitsof-euq mae. Uqshoe aer ma lawr, khanqdaq khoer haiq gar jav-eu mirnae, khanqdaq khoer-aq laer dmr dmr maqngeur nga. Paerdaq-anr yadawv tsof nga. Paerdaq-anr dawv tsof mirnae, shuir lafbaeq haeq heugar paerdaq-anr yaguf tsof nga. Oeq paw laftav nyiq, lafov nyiq laer lawr de. Ok, deuvzaq 20. Khoernar, aqyawfmaf shuir lafbaeq nyiq baeq par janr-awr, lafbaeq khoer paerdaq erpoq-eu lafkhoer paw maeqdzaq lafov dzaq-anr guf tsof-euq mae. Lafbaeq khoer nyiq baeq luf yawmuiq paq-aer zaf-awr, janr-euq jofpaf-eu laftav paw guf tsof-eu mae. Khoernar, aqyawfmaf khanqdaq paerdaq erpoq-anr nae maqbi jiv-ir-eu gharduq, paerdaq erpoq-anr paf-eu joftsiq-eu khoertav paw khanqdaq-anr tsof-eu shuir lafbaeq hawr-eu, paerdaq erpoq-anr tsof-eu shuir lafbaeq-anr arcav yawpuir nae paftawf-euq mae. Aqyawfmaf Ya'we Miqyaer nae Morseq-anr dawq khar bif-eu lof-aer mrcaw-euq mae. Nuinya taef-a. Miqyaer nae kharaer naeq-eu lof-aer mrcaw-euq mae aer sher. Haeq-eu gar aqduimaf gui-anr nae ghovshaw khawf zawr shaq-eu arma, aqyawfmaf mr-eu mar ngar dzaeq maqawq-a arlawq. De khoerjeq aqduimaf hawq ghoeq ghoeq-eu dzar dzaqluf-eu maqngeur de, dzarzae dzaqluf le. Khoerjeq maqghov lar ghaq maqza lar nar, saflar paw arner zaqnanq nya laer aerlar-eu tiqjeq pyeuf-a de. Aerkhawf nawq-anr hawgeuf-eu jeq dzawgeuf-eu jeq dovlar nar, nawr heu ghovshaw lar nar, maqgar mir-a. Dzarzae dzaq nya lar mir-a. Aqmeq. Ghoflar mir-a laq? Arner zaqnanq maqngeur nya mae. Guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar mir-a. Mirnae khoerjeq pirma-euq maeqtsoeq guf-eu gar nae dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq-a laer, Kalizaq aqmyanluf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar paq-aer daefnya ni, Yeqsur-anr dm-awr yadaef-eu mae. คริสเตียนต้องสวมทับพระเยซูเสมอ เพื่อมีชีวิตที่ถวายพระเกียรติยศแด่พระเจ้า Aqmeq. Uqshoe gui-eu gar tiqpov par gui ma. Dov-ir sanqbof deuvma 39 deuvzaq 1-anr nae 2 hawr-eu 8. Ya'we Miqyaer nae Morseq-anr dawq bif-eu lof-aer, aqyawfmaf yawshawr jawrduq lafkhoer urler-awr, pirma-euq gar mr ngae dm-eu gharduq, saqkanr yawpuir, nerpuir saqkanr hawr-eu nertseuvni ghae-eu saqkanr nae zaf-awr, Aqloq-eu gharduq yawshawr dm ghaq dm lmr guf-euq mae. Beqzaqler saqkanr yawpuir, nerpuir saqkanr, nertseuvni ghae-eu saqkanr, shuir saqkanr, muiq-eu sheqshav nae paerdaq erpoq guf-eu mae. Aqyawfmaf shuir saqkanr, saqkanr yawpuir, nerpuir saqkanr, nertseuvni ghae-eu saqkanr hawr-eu, zawr muiq-eu sheqshav nae yoe-euq saqkanr nae paerdaq erpoq lof-aer durni, khanqdaq yawmuiq muiq-aer zaftaq-euq mae. De teumirnae, haeq khoerjeq khanqdaq nar, lafnyir paw de, khanq-anr daq-eu mirnae daq laer. Aerkhawf paerdaq nar nyiq kanr tiq kanr nga arlawq. Jofsiq anr-eu teumirnae, haeq-eu gar uqshoe lafbaeq lafbaeq laer aer haeq gar arlawq khoerjeq paerdaq-anr guf tsof-eu mir, pafcuf taq-euq mirgar aermawf-a arlawq. Teumirnae heu-aq pirma-euq maeqtsoeq oeqdeuq de. Ok. Gaqlaqtiv deuvma 3 deuvzaq 27 aqjeq laer-a. Nawmaf Kali-euq lafkhoer bartirsaq hageuf-eu deuq-aq, maeqtsoeq dm-eu lof-aer Kali-anr dmluf-eu mae. Haleluya! Haeq khoerjeq bartirsaq hageuf ngae lawr. Ircuf-anr daeqpuf ngae-aq, ngar shir-awr nae bibaf panq-eu ma de. Ngar ghofdaef lar-euq khoer-aq, ngar Yeqsur-euq lafkhoer ghofdaef lar-eu ma. Ngar daefluf-a ngar maqngeur, Yeqsur daefluf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae daefzir yawshuif Yeqsur dmluf gar aermawf-a. Teumirnae aqdui maqya ngaer-eu teu mae. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqcawq-anr guiqlanq pyeufni, aqmyanluf Yeqsur Kali dm-anr nae yawdaef yadaef-eu heudeuq tiqkawv lof tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr. Nawmaf Kali-euq lafkhoer bartirsaq hageuf-eu deuq-aq, maeqtsoeq dm-eu lof-aer Kali-anr dmluf-eu mae. Ngar Kali-anr dmluf ma aer sher. Ngar Kali dmluf ma. Heu yawcaeq nga arlawq. Teumirnae Kalizaq laer kur-eu jeq nga arlawq. Aqmeq. Haleluya. De teumirnae aqdui pirma maeqtsoeq dm-eu lof-aer nan-anr nae Kali yadm-a de. Ok, haeq gar Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvzaq 13 nae 14-anr tiq nyiq smr. Tiq ghaq tirghaq or or-aer daef-awq. Tiq ghaq khoertav tiq ghaq iqbax taqkhar za nar, tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeq-awq. Kali nawmaf-euq iqbax-anr pyaeq-eu lof-aer, nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq iqbax yapyaeq-eu mae. Aerkhawf, heudeuq dawqtawvluf-eu khoertav yawqjeq navluf byanlarni ganrdzanq nya-eu gaq-eu jeq dmdav ghae-awq. Haleluya! Sanqpaq Yeqsur teumae gaq-eu uqdzan arlawq, Miqyaer gaq-eu jeq pyeuf-eu mae laer aer-eu lof-aer Yeqsur khawf Miqyaer mae. Teumirnae Yeqsur dmdav-eu aer ngae tiqjawr gaq-eu jeq dmdav gar yawshawr saflar-euq arsiq ghoeqsiq tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr. Gaq-eu, laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax zif-eu, nuinanq nuiyu taq-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu, heudeuq mae. Yeqsur Kali-euq shaevdzeuf, Yeqsur Kali dmdav aernar, aqdui-euq daefzir-anr nae Yeqsur-euq shaevdzeuf yabi mawrlar. Teumirnae pirma-euq maeqtsoeq guf-eu gar nae dzawgeuf ardanqbae jeq tiqkawv lof par aer ma tiq nyiq smr. Kalizaq aqmyanluf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar paq-aer daefnya ni, Yeqsur dm-awr yadaef-eu mae. คริสเตียนต้องสวมทับพระเยซูเสมอ เพื่อมีชีวิตที่ถวายเกียรติพระเจ้า Aqmeq. Nymr pov-aq, pirma-euq maeqtsoeq guf-eu gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma de. Aqjeq nga laer nar, Miqyaer-euq kuirlaf kharmr-eu jeq, yawqjeq navluf Miqyaer-euq gharduq yawshawr pyeufni yamr-eu mae. ผู้รับใช้พระเจ้าต้องทำทุกสิ่งด้วยท่าทีที่บอกว่า บริสุทธิ์แด่พระยาห์เวห์ Miqyaer-anr janrnaeq-eu ma. Miqyaer-anr taqhuiq-eu ma. Miqyaer-euq gharduq le, yawshawr shawr-aer, tiqjeq maqkeuq ni, tiqjeq maq lavkeuq ni, maq lavjawf ni, maq lavdur ni, Miqyaer-euq gharduq ma. Tsuif nuikhof yaerdawq khawqnymr, Kalizaq armur, gawr-eu armur deuq arlawq, arkhof yawqkhof navluf arkhof-eu tsawrmyanr myanr le. Arlawq dzeurlaf ngae tanqpaef tanqpav-eu arkhof, arlawq guiqlanq yawdzanr arkhof kharngeur-eu jeq arlawq nar tsuif nuikhof-aq, Ya'we Miqyaer-euq gharduq yawshawr arkhof laer aer sheq. Haeq teu, nar arpyar aqjox daq nga aernar, Ya'we Miqyaer-euq gharduq yawshawr arkhof 32:3-5 laer aqjeq laer aermawf le laer nar, haeq nymq-mr Kalizaq armur 32 mur jawr nae laejae-eu armaf deuq-aq, tsawrhaq aqda zaqyo aqli armaf, aqma deuq armaf hawr-eu zaqguq armaf laer jawr nae laejae-eu nar, arpyar aqjox daq nga aernar, yawshuif shuif-aer Kalizaq mur ngaq mur dovlarni laejae ma laer, haeq nymq-mr dovlar taq mae de. Haleluya! De haeq gar arlawq khoerjeq dzeurlaf ngae heumyav mur taef-aer bae-euq nymq-mr myaqlar luf-awr nae arlawq pyeufler laer ghae-eu ghawqmya gar pyeufler luf mae. Miqyaer guiqlanq bif-eu lafkhoer arlawq. Lormav deuvma 12 deuvzaq 1-anr nae 2-anr keuvni tiqkawv lof gui ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq baqdanae ngar nawmaf-anr shar-eu ma. Miqyaer nuima tsaq-eu shawrjaev ni ghae-eu daefluf-eu lawrnaeq-eu jeq lof-aer, nawmaf-euq mawrdo anaeq-awq. Nawmaf heulof-aer mr-eu-aq, aqdir uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae. Nawmaf mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taq daef. Aerkhawf, nuima bi lavshuif-awr daefzir parlar-awq. Khoernar, nawmaf Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar-awr, yawmuiq jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq hawr-eu byan-eu jeq-anr siqnya lar taef-a. Haleluya! De khoerjeq haeq heu mae. Ya'we Miqyaer-euq gharduq yawshawr nar จุด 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 laer yadawv nga lawr. Haeq tsuif nuikhof, nawr jir arpyar daq, ngar jir arpyar daq ma heukhof urler naeq-aer, dzeurlaf ngae navmaqtser heukhof-aq, Ya'we Miqyaer-euq gharduq yawshawr arkhof yapyeuf pyeuf nga. Heukhof-aq, Ya'we Miqyaer-euq gharduq yawshawr nuinoeq, ngaq nae aer caw de. Ya'we Miqyaer-euq gharduq yawshawr nuinoeq. Ya'we Miqyaer-euq gharduq yawshawr myavnuiv. Ya'we Miqyaer-euq gharduq yawshawr naqbawr. Ya'we Miqyaer-euq gharduq yawshawr daefzir. Aqmeq. De khoerjeq nawr arpyar daq-awq sher. Nawq-eu daefzir-aq, gar arpyar armar khoerjeq heujeq-anr maqbar ghani, maqcan tae ghaeni, maqbi gheudov ni, noeqtsov taq-awr hawtsov taq-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni daef ma laer de. Tiqbeqtuvluv deuvma 1 deuvzaq 15-anr nae 16-anr keuvni gui ma. Nawmaf-anr kur-euq ghaq yawshawr mirnae, nawmaf khawf yawqjeq navluf-eu lafkhoer yawshawr shawr-aer daef-awq. Aqjeq mirnae aernar, yaerbof aer-eu, Ngar yawshawr mirnae, nawmaf khawf yawshawr shawr-aer daef-awq. Arsaq saq-eu dawq tiqkawv lof par aer ma. Ngar yawshawr mirnae, nawmaf khawf yawshawr shawr-aer daef-awq. Miqyaer yawshawr mirnae ngar yawshawr shawr-aer daef ma aer sher. Yeqsur yawshawr mirnae ngar yawshawr shawr-aer daef ma. Yawshawr saflar yawshawr mirnae ngar yawshawr shawr-aer daef ma. Mirtsaq nuinoeq maqshawr-a de. Shiqshaq jir maqshawr-a de. Naef saqdaq maqshawr-eu jeq beuvanr lar laf-eu taef-aer pyawq-a de. Teumirnae Miqyaer-euq gharduq yawshawr shawr-aer daef ma laer noeqtsov taq-awr, aqjeq mirnae yashawr lar aernar, Miqyaer aqdui yawshawr shawr-aer daef gar nuima tsaq. Miqyaer aqyawf ghaq yawshawr-a. Aqyawf ghaq aqdui naeq-aer jawr nae shawrmawf-eu nuima hawr-eu shawrnya ni aqdui-anr cawba naeqlaf mae. Aqyawf aqdui lafkhoer gar bimr nar, Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 8 tiqkawv lof gui ma. Nuima shawrjaev ni ghae-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf Miqyaer-anr yamawr taef-a. De, nuima yawshawr nar Miqyaer-anr yamawr mae aer sheq. Aqjeq laer? Tiqpov siq. De khoerjeq nuima maqshawr nar maqmawr nya khoerjeq. Ngar tiqnan noeqmawr-aer nya saqnaq-anr bi nmr gar, arma caevcoeq coeq-awr ngawq doer doer shaqpyav-aer bala dovlar nar hawhaw jawr nya laer-euq bala caev byov-aq, aqgar caev byov laf, mqdmr nae tanqtsoeq lar. Nar Miqyaer teudawq yur nae ngaq-anr maeqnaeq laf. Ngaq-euq nuima-anr Miqyaer-anr maqbi mawrni-euq mqdmr tanqtsoeq lar nya nga. Nawq-eu daefzir-anr Miqyaer maqbi mawrni tiqjeq nav nae bi tanqtsoeq taq le laf. Nawq nuima yawshawr nar Miqyaer mawrnya mae. Aqmeq. Teumirnae pirma-euq maeqtsoeq guf-eu gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-anr tiqkawv lof-aer paq-aer ma tiq nyiq smr. Miqyaer-euq kuirlaf kharmr-eu jeq yawqjeq navluf Miqyaer-euq gharduq yawshawr pyeufni yamr-eu mae. ผู้รับใช้พระเจ้าควรทำทุกสิ่งด้วยท่าทีที่บอกว่า บริสุทธิ์แด่พระยาห์เวห์ aqjeq laer, บริสุทธิ์แด่พระยาห์เวห์ Yahweh Miqyaer-euq gharduq yawshawr aer sheq. Miqyaer-euq gharduq yawshawr. Aqmeq. Aqnymr tiqkawv lof tur nae-euq Dov-ir sanqbof deuvma 39 deuvzaq 22 nae gui ma de. Pirma-euq dm ghaq dm lmr nuideuq ghawqmya jeq arlawq tiqpov dae gui ghae ma. Deuvzaq 22-anr nae, khoernar, aqyawf paerdaq erpoq-eu lafkhoer dm-eu paerkhanq paermanr kanrlan-aer yawpuir nae zaf-euq mae. Teumirnae teughaq smq kanr tiq kanr mae de. Ardanqbae kanr aqjeq laer, khanqdaq nyiq kanr tiq kanr, paerdaq nar smq kanr tiq kanr, paerkhanq paermanr maqngeur nar paerkhanq paerma, heu hmq mae, sir-a laf arlawq nar lafov nar, jacur hawr-eu arka uv arsiq, jacur arka uv arsiq, arka uv arsiq, jacur jacur arka uv arsiq laer saqlaq gan guf-eu gar yamawr-a. Deuvzaq 23, paerkhanq paermanr khoerkanr-euq ghanrcae uqduq cawq-anr duq markhaeq bidan-awr, paerkhanq lanrbav lof-aer yabi ghae-eu mae. Markhaeq khoer maqbi pyaq-ir-eu gharduq, maeqdzaq jawqjawq-aer siqdanq danq-euq mae. Khoerjeq lawr, yar keuvler paerkhanq lof-aer lawr laer cawq-anr ghae-awr nae nar teumirnae, heugar taeqdzae aqjeq janr nar khawf haegar aqjeq laer kur nga laer, siqdanq yadanq nga. Maqngeur nar saqkanr khoer dovlar beu dovlar nar pyeq-ir-eu maqhaw muiq-eu taef-aer maqngeur, maqzif nga lawr de. Teumirnae de paerkhanq paermanr paerkhanq paerma heu kanr deuvzaq 24. Khoernar, aqyawfmaf saqkanr yawpuir, nerpuir saqkanr hawr-eu saqkanr yawner nae arka uv arsiq janr-awr, paerkhanq paermanr-eu paerdanq caw caw-aer tiqjawq guf tsof-euq mae. Siq-aer doeq aqjeq nae guf nya laer, yawner, yawpuir, nerpuir. Yeqsur-aq kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer mae laer toeq mae. Hae teumirnae aqdui paeqzaq-anr hawsher, ngar khawf heu doeq heu smr jeq-anr yaler mir-a de. Hae yawpuir, nuiduq yawpuir, nar yawner khawf yawmyaq mae. Nar hae nerpuir, kuirsiq mur-anr. Hae teumirnae mawrlar heu yawqjeq navluf Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq-eu jeq pyeuf-a de. Aqmeq. Nar paerkhanq paermanr teu lafov paw aqjeq janr tsof taq. Arka uv arsiq, arka uv nar, ลูกทับทิม arlawq, ลูกทับทิม. Arka uv, arka uv laer jeq kur-a nar, arsiq khoer laer paef nga or, arka ya uv lor, arnuiv ghawqmyani anr mae lawr arlawq. Teumirnae arka uv laer khoermirnae kur-a arlawq. Arka uv arsiq heugar paerkhanq paerdanq-anr heugar guv tsof taq nga arlawq. Shiq dovdov yoer khoerghaq heugar toeqciv ler mae lawr. Sanqpaq Yeqsur-euq paerkhanq paerdanq-anr toeqciv ler. Ok, deuvzaq 25. Khoernar, aqyawfmaf shawrjaev ni ghae-eu shuir nae jacur janr-awr, paerkhanq paermanr-euq paerdanq jawq jawq-aer, tiqjawq arka uv arsiq-eu yawkaq-anr shuir jacur janrtsof-euq mae. Uqshoe-aq, arka uv janrtsof mae aertaq mae lawr. Paerkhanq paermanr-eu paerdanq-anr jawq jawq-aer nar, nymr pov-aq jacur janrtsof taq nga. Arka uv arsiq-eu yawkaq-anr, aqyawf kaq-anr aqyawf. Teumirnae arka uv jacur, arka uv jacur, jacur arka uv, janrcawq taq nga. Aqjeq ghae jacur janrtsof nga aernar, shawr duidui-eu lawq-anr tiqkhof tiqpov pirma yawhuiq ghaq taf maqur ler nya. Urler ngae, daefluf mir-a siq, laer manr nar daefluf mir-a, daefluf mir-a, euq gar urluf mir-a. Jacur maqpar manr-ir nar aqjeq aer ma. Aqmuiq muiq jeq maqngeur-a de iqbax. Iqbax mr-eu mirnae za-eu arpoeq-aq. Mirnae, heu janrtsof arlawq, heugar paerkhanq paermanr heugar janrtsof-eu teu-aq lawr arlawq de. Ok, deuvzaq armyav mae. 26. Ya've Miqyaer nae Morseq-anr dawq bif-eu lof-aer, paerkhanq paermanr-euq paerdanq jawq jawq-aer, tiqjawq arka uv arsiq-eu gardzer shuir jacur, shuir jacur-euq gardzer arka uv arsiq laer janrtsof-awr, pirma-euq gar mr ngae yadm-eu mae. Teu mawrlar mya laq? Arka uv arsiq nar jacur, aqjeq jacur-a? Guiqshuir nae janr-aq laq? Shuir nae janr-aq de. Teumirnae, ok, deuvzaq 27-anr gui-eu ma. Khoernar, aqyawfmaf Aqloq hawr-eu aqyawf-euq zaqyo-euq gharduq zawr muiq-eu shiqshaq zmq-awr zaftaq-eu saqpar nae paerkhanq paerja guf-eu mae. Shiqshaq saqpar nar yawpyur-a. Teumirnae, shiqshaq saqpar nae-euq paerja guf-a aernar, paerja nar armyav kanr tiqkanr-a? Ngar lafcawq deuq mya. Ardanqbae kanr aqjeq laer? Khanqdaq, paerdaq, paerma paermanr nar, paerja, paerja, heukanq-aq arlawq, heukanr-aq, yawpyur pyur-aer shawrjaev ni ghae-eu paerkhanq nga arlawq. 28. Khoeruqtaf, uqdzanq hawr-eu zawr muiq-eu uqkhov khawf, muiq-eu shiqshaq saqpar nae janr-awr, lafdi lafcuq khawf, muiq-eu shiqshaq nae zaftaq-eu saqpar nae guf-eu mae. Haeqgar heu tiqpov aernar ghaq mae de, yawkawr kawr-aer arlawq, lafdi lafcuq. Arlawq, teumirnae aer ngaq lawf ngaq lawr kawr-ir ma. Ok, 29. Khoernar, saqkanr yawpuir, nerpuir saqkanr hawr-eu nertseuv ni ghae-eu saqkanr nae zawr muiq-eu shiqshaq saqpar arbyaf byaf-awr, joftsiq guf-eu mae. Aqyawfmaf Ya'we Miqyaer nae Morseq-anr dawq khar bif-eu lof-aer mr-eu mae. Haeq heudawq arlawq, Ya'we Miqyaer nae dawq khar bif-eu laer mr-eu mae. Ya'we Miqyaer nae dawq khar bif-eu laer mr-eu mae. Yawcaeq nga, Miqyaer guiqlanq za-eu, Miqyaer guiqlanq keuv-eu, Miqyaer nuikhanr shir-eu, nawq-eu daefzir khawf Miqyaer aer-eu lof-aer mr nar, guiqlanq keuv, guiqlanq huiq mae de nar, joftsiq khoernar, aerma yawtsaq yawdawr toeqmae-a. Yawtsaq yawdawr nar Sanqpaq Yeqsur toeqmae-a. Khoerkhawf ni-aq, Sanqpaq kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer doeq-anr mae. Arlawq, uqshoe guiqlanq ma arlawq. Ok, deuvzaq 30. Khoernar, aqyawfmaf shawrjaev ni ghae-eu shuir nae darghawv pyeuf-eu yawshawr uqjawq janr-awr, jmq-anr tsaqtsov toeqbof-eu lof-aer heudawq toeqbof taq-euq mae. Ya'we Miqyaer-euq gharduq yawshawr. Haleluya! De khoerjeq uqdzanq hawr-eu khoer-aq, khoerjeq shiqshaq saqpar nae janr mae. Aerkhawf darghawv, arlawq darghawv nar, shuir laer baqlaer ni taef-awr nae-euq nar heugar toeqbof taq nga. Aqjeq laer toeqbof taq laer? Ya'we Miqyaer-euq gharduq yawshawr. Aqjeq laer? Aqjeq laer? Toeqbof taq-awr nae teugar uqjawq nga, uqjawq, uqdzanq maqngeur, uqdzanq-anr gheujawq-eu uqjawq, arlawq, laer janr taq-awr nae, ok, deuvzaq 31. Ya'we Miqyaer nae Morseq-anr dawq bif-eu lof-aer, aqyawfmaf darghawv khoer hmq arcav yawpuir tsof-awr, uqdzanq-euq khoertav maeqshi paw pyawq-anr paftawf-eu mae. Haleluya! De teumirnae, haeq pirma, Ya'we Miqyaer-euq gharduq yawshawr laer paftawf taq-anr can-eu lof-aer, nawq-euq narkhanr jir-eu Ya've Miqyaer-euq gharduq yawshawr daefzir ma. Ya've Miqyaer-euq gharduq yawshawr nuinoeq ma laer, aqmyanluf aqdui-euq narkhawr aqdui-euq maeqshi yabi jav-a. Pirma-euq maeqtsoeq guf-eu gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq lar laer tiq nyiq smr, Miqyaer-euq kuirlaf kharmr-eu jeq yawqjeq navluf Miqyaer-euq gharduq yawshawr pyeufni yamr-eu mae. ผู้รับใช้พระเจ้าควรทำทุกสิ่งด้วยท่าทีที่บอกว่าบริสุทธิ์แด่พระยาห์เวห์ Aqmeq. Daeqhaeq heu nga lawr, darghawv khoer arlawq, Ya've Miqyaer-euq gharduq yawshawr laer boftaq-awr nae heugar uqdzanq teu-anr jawqjawq-aer, khoerjeq arcav yawpuir nae saqkanr yawpuir nae-euq arlawq, aerma, Miqyaer mae laer aermawf-eu yawpuir khoer nae arlawq, yapaftawf nga arlawq khoerjeq uqdzanq. Mirnae yaerdawq khawqnymr-euq arpyar aqjeq laer-a laer, tsawrmyanr hawr arpyar aqjeq laer-a laer, Ya've Miqyaer-euq gharduq yawshawr arkhof 32 smr ngaq tiqpov siq. Ya've Miqyaer-euq gharduq yawshawr arkhof 32 smr ngaq, 32 nar jeq-aq, smr nar jeq-aq, aqda aqma zaqguq maqngeur nar smr tif Miqyaer khawf toeqmaeq mae de. Aqda zaqyo yawshawr saflar nar ngaq lawr. Arpyar yawshuif shuif-aer ngaq mur maqngeur nar guiqlanq yawdzanr laer khawf aermawf mae. Guiqlanq yawdzanr zaq-eu, ok. Dov-ir sanqbof deuvma 39 deuvzaq 30 nae 31-anr gui ma. Khoernar, aqyawfmaf shawrjaev ni ghae-eu shuir nae darghawv pyeuf-eu yawshawr uqjawq janr-awr, jmq-anr tsaqtsov toeqbof-eu lof-aer, heudawq toeqbof taq-euq mae. Ya've Miqyaer-euq gharduq yawshawr, Ya've Miqyaer nae Morseq-anr dawq bif-eu lof-aer, aqyawfmaf darghawv khoer hmq arcav yawpuir tsof-awr, uqdzanq-euq khoertav maeqshi paw pyawq-anr paftawf-euq mae. Haeqgar lawr. De teumirnae, aqjeq laer bofmyanq taq laer, Ya've Miqyaer-euq gharduq yawshawr nar, yawshawr-eu narkhan aqjeq yawshawr damq le nawr, aqjeq lawrnaeq le. Aqyawf-anr Miqyaer nuikhanr shirni aqcawq hawgeuf paq-aer arlawq. Ngaq-euq daefzir arsiq jir keuvlar nya. Ok. Tiq Tersaqlawrni deuvma 5 deuvzaq 23 tiq nyiq smr, nuisar bif-eu Miqyaer aqyawf ghaq yawqjeq navluf-eu lafkhoer nawmaf-anr lavshawr, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali zafkale ngae, nawmaf-euq saflar nuima hawr-eu mawrdo dawqtawvluf aerkhar maqza ni bosav naeqluf. Haleluya! De saflar shawr-eu taef-aer maqngeur, nuima khawf shawr nae mawrdo daefjeq daefkawv khawf shawr ni arlawq. Teumirnae aqdui-euq daefzir heu Ya've Miqyaer-euq gharduq yawshawr daefzir ma laer arlawq, Miqyaer-euq maeqshi yawdaef yadaef-a. Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 16 tiq nyiq smr, nawmaf-euq yawshaef aqcawq-euq maeqshi bibya-awq. Khoerlof-aer mrnar, aqcawq nawmaf mr-eu yawmuiq jeq-anr yamawr ngae, meuq-eu khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda-anr jaceuq taef-a. Haleluya! Nawq-euq daefzir mirtsaq-eu yawshaef pyeuf. Haleluya! Ghanr hawq dzaq-awr nae battery yadawv-ir jeq nya. Teumirnae, pirma-euq maeqtsoeq guf-eu gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer tiqkawv lof-aer par-aer ma tiq nyiq smr, Miqyaer-euq kuirlaf kharmr-eu jeq yawqjeq navluf Miqyaer-euq gharduq yawshawr pyeufni yamr-eu mae. ผู้รับใช้พระเจ้าควรทำทุกสิ่งด้วยท่าทีที่บอกว่าบริสุทธิ์แด่พระยาห์เวห์ arlawq. Pirma maeqtsoeq guf-eu gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq-anr irma nymr pov-a aqjeq nga laer aernar, guiqlanq gar mrzaq Miqyaer kharkhaer-eu lof-aer maqmr luf-eu khoerkeuvni yawmuiq-aer yamr-eu mae. ผู้รับใช้ต้องทำตามทุกอย่างให้ดีที่สุดจนเสร็จต ตามที่พระเจ้าสั่งให้ทำ Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvzaq 17 aer-eu, nawmaf dawq ngaeq dawqtmr mr-eu hawr-eu mawr shar-eu yawqjeq navluf, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr-euq uqmov mr-awq. Aqyawf-anr ghoe-awr Aqda Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Arlawq, teumirnae aqdui aqjeq yamr-eu law hawr khawfni-eu Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer, Miqyaer nae aer-eu lof-aer yamr-eu mae. Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 13 heudeuv sawr muiq mae de. Heudeuv noeqtaq-awq. Ngar heudeuv-anr nae ghaq aqmyanluf yur le, arlawq. Aqjeq laer aertaq, Miqyaer nuikhanr shir-eu lof-aer nawmaf mrmawf-eu nuima anrlar-awr mrnya ni, Miqyaer nawmaf-euq lafkhoer gar mrluf-eu mae. Haleluya! Miqyaer nawq-euq lafkhoer jawrluf mae de. Yeqsur nawq-euq lafkhoer jawrluf mae de. Yawshawr Saflar nawq-euq lafkhoer jawrluf-awr nae gar bimr nar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mrmawf-eu nuima bi anrlar ni taef-aer maqngeur, mrnya ni, bimr nya ni, nawq-anr ghaq bifnaeq laf luf-eu mae. De teumirnae, Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 13 tiqkawv lof tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr, Miqyaer nuikhanr shir-eu lof-aer nawmaf mrmawf-eu nuima anrlar-awr mrnya ni, Miqyaer nawmaf-euq lafkhoer gar mrluf-eu mae. Narhaq-eu dawq haiq lof mae. Nawr nawq-euq lafkhoer Miqyaer gar bimr ma laq? Nawq-euq lafkhoer Miqyaer gar bimr nar, nawr mrmawf-eu nuima anrlar-eu taef-aer maqngeur, mrnya larni, arlawq. Tiqghaq navnav mrmawf-eu khawf maqmr nya. Aerkhawf tiqghaq navnav mrnya-eu khawf maqmr mawf-a. Aerkhawf Miqyaer-aq, mrmawf-eu nuima bi anrlar-eu uqtaf mrnya ni cawba naeqlaf mae, arlawq. Erpersu deuvma 6 deuvzaq 7 tiq nyiq smr, nawmaf gar mr ngae, tsawrhaq-euq gharduq mr le laer maqngeur-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq gharduq nuima keuv-awr mr-awq. Aqmeq. De, nawr tsawrhaq gharduq mr nar ghaqdoer doer lar. Ngaq-anr maqjaceuq nga, ngaq-anr maqnoeqmeuq nga, ngaq-anr aerlar nga. Aqjeq aer saef lar. Maqjaceuq nga, maqnoeqmeuq nga, myav taef-aer bif nga, maqjaceuq nga. De, dawq ghofdov jeq nuikhanr maqshir jeq dovlar. Aerkhawf nawr Miqyaer-anr mrnaeq nar, tiqghaq maqmawr khawf Miqyaer mawr mae, Miqyaer nuikhanr shir mae. Aqmeq. Miqyaer nawq-anr mrpoeq khoer maqbif-aer maqghae, maqghae-a, arlawq. Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 23 tiq nyiq smr, Aqda-anr aqdirma-aer uqduq tanq-eu tsawrhaq, saflar-euq lafkhoer hawr-eu yawtsaq yawdawr-euq lafkhoer uqduq tanq-eu aryamq keuvle luf-eu mae. Nymq-mr keuvle taq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Aqda-aq, aqyawf-anr khoerlof-aer uqduq tanq-eu tsawrhaq-anr povluf-eu mae. Arlawq, yawtsaq yawdawr hawr-eu saflar-euq lafkhoer, saflar lafkhoer hawr-eu yawtsaq yawdawr, saflar-euq lafkhoer aernar, shiqshaq jir nae taef-aer maqngeur, mawrlar gar taef-aer maqngeur, maqmawrlar gar. Yawtsaq yawdawr aernar, jaqmyawf myawf-anr nae maqngeur. Arlawq, yawtsaq yawdawr lafkhoer nae, yawshawr lafkhoer nae, teumirnae pirma maeqtsoeq guf-eu gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq nga laer tiqkawv lof-aer par aer ma. Tiq nyiq smr, guiqlanq gar mrzaq Miqyaer kharkhaer-eu lof-aer maqmr luiv-euq khoerkeuvni yawmuiq-aer yamr-eu mae. ผู้รับใช้ต้องทำตามทุกอย่างให้ดีที่สุดจนเสร็จตามที่พระเจ้าสั่งให้ทำ Arlawq, nymq-mr tiqkawv lof tur-awr nae, aqdui sanqbof deuvma 39 deuvzaq 32-anr nae gar mrluiv jir-euq garkawv tiqkawv lof gui ma. Arlawq, 32, arsaq saqlar ngae, Ya'we Miqyaer nae Morseq-anr dawq khar bif-eu lof-aer, Irsaqleqlav tsawrhaq mrcaw-euq mae. Aqyawfmaf dzoerduq saeqghawv pyeuf-eu saqpar saeqghawv tsov-eu gar tafler-eu gardeuq dawqtawvluf mrluiv jir-euq mae. Aqyawfmaf saqpar saeqghawv Morseq-anr bifnaeq lar-euq mae. Saeqghawv hawr-eu saeqghawv-euq mrmyawq kharngeur-eu jeq, kuvseuq hawr-eu terbyaf, ghovkawq khawrzeur hawr-eu zeudanr, saeqghawv-anr joekaq-eu jeq pyeuf-eu, lavner taq-euq yawr aqbuq-eu bawkhov, zawr muiq-eu shaqkhov nae janr-euq joekaq-eu saqpar hawr-eu lawkaq saqpar, sarkir bawqkeuv bafkawq hawr-eu ghawqshaq gaq-eu nuirmanq, hawqjeq-anr taf-eu mrmyawq dawqtawvluf hawr-eu, lawrdzar kaqmur, tsirkhmq yawcaev caev-aer dofdav nya-eu, shawrjaev ni ghae-eu shuir nae janr-euq tsirkhmq dofdav duq, heu-anr taf-eu mrmyawq keuka dawqtawvluf hawr-eu tsirkhmq dof-eu tsir. Teumirnae mrmyawq khoerjeq-anr aqduimaf hawlaf maqlaw ngaeqpov-eu mir-a. Morseq-euq maeqshi yurlaf mae jeq. Arlawq, Morseq maeqshi yurlaf-eu tiqpov taef-aer yurlaf-euq lawq maqsiq, ghawqmya jeq jeq-aer arlawq maqsiq, tiqpov tiqjeq jeq-aer yurlaf-euq lawq maqsiq, aqjeq jeq par yurlaf nga. 38-aer nae, shuir nae janr-euq lawrduq, tsaqtsov-eu gharduq toeqlaef-eu tser, dofdamq-eu yawsaw jeq hawr-eu, saeqghawv-eu ghovkhaeq-anr taw-eu saqpar, guiqshuir smrkhar tsof-eu guiqshuir lawrduq, heu-eu bafkawq hawr-eu, khartaf-eu keuka dawqtawvluf, ircuf-eu saerbyaer hawr-eu, heu-euq aqkuir, povka mrjawq-eu saqpar, khawrzeur, zeurdanr hawr-eu, povka-euq ghovkhaeq-anr urler-eu gar taf-eu saqpar, yazmq-eu arcav hawr-eu tafcmq, dzoerduq saeqghawv pyeuf-eu saqpar saeqghawv-anr gar mr gar taf-eu mrmyawq keuka dawqtawvluf, yawshawr jawrduq-anr gar mr ngae dm-eu, zaf-awr zaf-eu dm ghaq dm lmr pyeuf-eu pirma aqloq-eu, yawshawr dm ghaq dm lmr hawr-eu, pirma geuf-awr gar mr ngae dm-eu, aqyawf-euq zaqyo deuq dm-eu dm ghaq dm lmr, Yaqve Miqyaer nae Morseq-anr dawq khar bif-eu lof-aer, Irsaqleqlav tsawrhaq gar dawqtawvluf mrcaw-euq mae. Khoernar, Morseq gar dawqtawvluf pyaev tser haw-ir ngae, hawsher, Yaqve Miqyaer nae dawq bif-eu lof-aer, aqyawfmaf mrcaw-euq gar yamawr-euq mae. Khoerngae, Morseq aqyawfmaf-anr dawq ngaeqghae naeq-eu mae. Nuir nya taef-a arlawq. Teumyavni yurlaf gar hawsher, nuikhanr shirlar paq-aer arsaq saq-eu dawq. Khoerngae, Morseq gar dawqtawvluf pyaev tser haw ngae, yawmuiq paq-aer ตรวจสอบความถูกต้อง ขนาด ความสวยงาม Aqjeq-a, teu maqgeuf nya nga. Khoer janr par-ir-awq, tov lof-aer janr janr le laer aer-eu jav mae laq? Maqjav. Zanqler paq-aer, zanqler paq-aer, arnavni muiq-eu nga mrmyawq duf yawrni teumyav jeq teunavni janr-eu aqjeq laer aertaq laer gar, Yaqve Miqyaer nae dawq bif-eu lof-aer aqyawfmaf mrcaw-eu gar yamawr-euq mae. Haleluya! Morseq taef-aer maqngeur. Aqyawf-euq maeqnan cantae-eu aqyawf-euq kuirlaf deuq jir Miqyaer kharaer-eu lof-aer mrcaw-euq mae. Khoermirnae, maqdaeq naeq ni, ghaq baqlar paq-aer maqngaeq naeq ni Morseq jeq janrnaeq nga. Aqyawfmaf-anr dawq ngaeqghae naeq-euq mae. Miqyaer guiqlanq keuv taef-a sawr meuq nga. Nuikhanr shir mir-a de, laqkhaq caer mir-a de. Or, deuqpaeqzaq mirnan mr-eu zawr mr-eu taq nga. Ghanqsaq nga nar, or, miqdzaq baf baf-aer, or, nyiq khof smr khof hawq geuf lof-eu paq-aer laejae-euq mirnae, aernar, or, par kae ghaq-aer deuq jawr nymr khawf, or, sawr muiq lar ma janr taq lafkhawf tiqpov taev naeq sher. Haleluya! Miqyaer guiqlanq zaluf, Miqyaer guiqlanq zaluf. Haleluya! Mirnae, Miqyaer pirma-euq maeqtsoeq guf-eu gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq-a laer, guiqlanq gar mrzaq Miqyaer kakhaer-euq lof-aer maqmr luiq-euq khoerkeuvni yawmuiq-aer yamr-eu mae. ผู้รับใช้ต้องทำตามทุกอย่างให้ดีที่สุดจนเสร็จตามที่พระเจ้าสั่งให้ทำ Arlawq, soeqgui gar tiqpov par gui ma. Aqdui sanqbof deuvma 39 deuvzaq 32 hawr-eu 42-anr nae 43 keuvni tiq nyiq smr. Arsaq saqlar ngae, Yaqve Miqyaer nae Morseq-anr dawq khar bif-eu lof-aer, Irsaqleqlav tsawrhaq mrcaw-euq mae. Aqyawfmaf dzoerduq saeqghawv pyeuf-eu saqpar saeqghawv tsov-eu gar tafler-eu gardeuq dawqtawvluf mrluiv jir-euq mae. Yaqve Miqyaer nae Morseq-anr dawq khar bif-eu lof-aer, Irsaqleqlav tsawrhaq gar dawqtawvluf mrcaw-euq mae. Khoernar, Morseq gar dawqtawvluf pyaev tser haw-ir ngae, hawsher, Yaqve Miqyaer nae dawq bif-eu lof-aer aqyawfmaf mrcaw-eu gar yamawr-euq mae. Khoerngae, Morseq aqyawfmaf-anr dawq ngaeqghae naeq-euq mae. Haleluya! Teumirnae aqdui jir tiqjeqpaq mr laer khaer-euq lof-aer mr ghaq ngae, dawq ngaeqghae naeq paq-aer lawr, jaceuq naeq paq-aer yamr nga arlawq, yawmuiq paq-aer arsaq yamr saq nga, yamr luiv nga arlawq. Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvzaq 23 tiq nyiq smr, nawmaf kharmr kharshar-eu aqgeu jeq maqkaq, tsawrhaq-anr mrnaeq-eu maqngeur-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr mrnaeq-eu lof-aer nuima keuv-awr mr-awq. Aqmeq. Or, ngaq-euq พระเอก Beqzaqler hawr-eu, Aqhorlirbav hawr-eu, aqyawfmaf baqmaf arlawq, Or, duq yawr ni mrmyawq keuka aryar aryar jeq-anr nae-euq Miqyaer mrnaeq ma laer nuima keuv-awr nae mrnaeq-euq lof-aer, aqkaqzaq-eu ghanrcae Miqyaer-euq gar mr-eu, tsawrhaq-anr mr haw haw mrnaeq-eu maqngeur, Miqyaer mrnaeq ma, Miqyaer-anr lawrnaeq ma, Ya've Miqyaer-euq gharduq yawshawr ma laer aer-eu tsawrhaq myaqlar dovlar gar noeqtmq ma, jan ma dovlar taef-a, dovlar luf mae. Aqmeq. Maqkuv deuvma 12 deuvzaq 30. Zanrdawq khofdawq uqdzan yawbae dawq-aq, nawq-euq nuima dawqtawvluf, saflar dawqtawvluf, nuinoeq nuidur dawqtawvluf hawr-eu ghaq dawqtawvluf, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Aerma aqjeq mr law hawrkhawf gaq-eu lafkhoer nae mr-awq. Nuima saflar-anr nae mrdov laf nar, Miqyaer nuikhanr shir aqcawq hawgeuf dzawgeuf duq aqcawq-anr khawf guiqlanq pyeuf mae. Arlawq, mirnae pirma-euq maeqtsoeq guf-eu gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq nga laer tiqpov par ma tiq nyiq smr. Guiqlanq gar mrzaq Miqyaer kharkhaer-eu lof-aer maqmr luiv-euq khoerkeuvni yawmuiq-aer yamr-eu mae. ผู้รับใช้ต้องทำตามทุกอย่างให้ดีที่สุดจนเสร็จตามที่พระเจ้าสั่งให้ทำ Haeqnymr tiqkawv lof tmr ma. Haleluya. Pirma-euq maeqtsoeq guf-eu gar nae dzawgeuf-eu smr jeq arlawr. บทเรียนสามอย่างที่ได้จากเรื่องราวของการเย็บเสื้อตำแหน่งของปุโรหิต arlawr. Mirnae dzawgeuf-eu ardanq bae jeq aqjeq laer, Kalizaq aqmyanluf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar paq-aer daefnya ni, Yeqsur dm-awr yadaef-eu mae. คริสเตียนต้องสวมทับพระเยซูเสมอ เพื่อมีชีวิตที่ถวายเกียรติพระเจ้า Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq kuirlaf kharmr-eu jeq yawqjeq navluf, Miqyaer-euq gharduq yawshawr pyeufni yamr-eu mae. ผู้รับใช้พระเจ้าควรทำทุกสิ่งด้วยท่าทีที่บอกว่าบริสุทธิ์แด่พระยาห์เวห์ Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, guiqlanq gar mrzaq Miqyaer kharkhaer-eu lof-aer maqmr luiv-euq khoerkeuvni yawmuiq-aer yamr-eu mae. ผู้รับใช้ต้องทำตามทุกอย่างให้ดีที่สุดจนเสร็จตามที่พระเจ้าสั่งให้ทำ Haleluya. Guiqlanq shar ma. Or, ghawqshaq gaqnya-eu daefluf-eu Baoq heu Miqyaer-or, nawq guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Nawr ngaq ha-anr kakhof-eu taef-aer maqghaq-aer, ngaq ha nawq-eu tsawrhaq pyeuflarni hawr-eu, nawr ngaq ha-euq Miqyaer pyeufni ngaq ha naeq-aer jawrle naeqlaf-euq mirnae, or Aqda-or, ngaq ha-euq daefzir heu aqcawq hawgeuf dzawgeuf paq-aer nanr nae Sanqpaq Yeqsur dmdav-awr nae can-eu tsawrhaq bipyeuf naeqlaf. Ngaq ha kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf Ya've Miqyaer-euq gharduq yawshawr ma laer maqshaf dawrni maqguv ni, nawq-euq yawshawr mawrlar-eu daefzir pyeufnya ni cawba naeqlaf siq. Ngaq ha aqjeq yamr yashar-eu maqkaq, gar yawhuiq yawnyir aqcawq mawr maqmawr law hawrkhawf ni-eu, Miqyaer nawq-anr mrnaeq ma laer, nawr nuima tsaq-eu lof-aer maqmr luiv-euq khoerkeuvni, nuima ghawrmawr keuv-awr, Miqyaer-anr mrnaeq ma, Miqyaer-anr mrnaeq ma laer nuima taq-awr nae mrnya-eu tsawrhaq pyeuflarni cawba naeqlaf. Aqgar jawr law hawrkhawf, aqjeq yamr law hawrkhawf ni, saqtsaq taf-eu saqdeuq pyeuf-awr, yawshaef bya-eu tsirkhmq pyeufnya-eu daefzir pyeufnya ni, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf-awr, Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq shaevdav naeqlaf-eu uqtaf, yawshawr saflar nae dawqpae taeqni coer-ov ni cawqcawq-eu mirnae, yawshawr saflar-euq arsiq siqle-awr, yawshawr saflar-euq lafsawq za-awr, yawshawr saflar-euq baoq lafkhoer ngaq ha yawshaef byanya ni cawba naeqlaf. Aqyawf ghaq-anr aqyawf nawq-eu guiqlanq biza lawq. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-anr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.